Cek. Shalom. Cek satu, cek. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Sonai age na maposo. Selamat hari Minggu homani humbani nasiam na maribadah i rumah melalui live streaming. Sihol ipungkah ma ibadahta, ai ma ibadah Minggu 5 Desember tahun 2221, ai ma Minggu Advent paduahon. Humbani hita haganupan, iadongkon do baptisan kudus niombah ni kuria in, sonai age peneguhan sidi. Model ni ibadahta ai ma model B. Paima ipungkah ibadah, ipangindo hanami alat telekomunikasi ase inonaktifhon hita atap pe i-silent. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita Haleluya nomor 496 ayat 1 das humbani ayat 2. Idilo Tuhan Naibatanta, haganup kuriani in, ase manjalo haluahon na binoban ni Kristus in. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng Ham ma pinggolmu, ulang manosol holi dobni, bai ujung ni panorangmu. Sai jalo ma ganup hatani, sai buhai Ham ma uhurmu. Sai homa ge sinondangni, in ma baen gabe suluhmu. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng Ham ma pinggolmu. Ulang manosol holi dobni, bai ujung ni panorangmu. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Dodingkon nasiam ma Naibata, puji nasiam ma goranni. Bahen nasiam ma dalan bani na margareta i halimisan. Jahowa do goranni, marolop-olop ma nasiam i lobeini. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa paridop ni uhur. Banggal ni in holong ni ateimu, ai ipabotohkon Ham do rusiamu hubannami, marhitei na ibagahkon Ham parroh ni Sipalua in. na laho salpu do langit pakon tanoh, ronsi goluhnami hun tanoh on, tapi holongMu in lang marnasalpu hubannami. Na roh do use Jesus Kristus hu tongah-tongahnami, anjaha maningon jongjong do hanami i lobei-lobei ni hotak paruhuman magira. Jongjong ma Ham bani tumpuannami on, ase tongtong jaga anjaha puho hanami managam ari parroh ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Martonggo hanami hu Bamu, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 354, ayat 1 das humbani ayat 2. Hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham AnakMu Jesus Kristus gabe jolma anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala matei tarsilang, laho mangkophop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas, laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkophopMu in bannami, janah gati seng ihargahon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, In ma pangkorhon ni gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe, na roh ma hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami. Pargogohi Ham ma hanami, laho manangihon hataMu, ase lambin ididah, iahapkon janah iarusi hanami, na dob ihophop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, pasal bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa. Nanget marringis anjaha paridop ni uhur banggal, seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiariSi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 327, ayat 1 tambah ayat 3. Marpangunsandean bani Tuhan in, puji sai pasangap ma goran-Ni in. Monang halani hata ni Tuhan in, mangarapkon parpadanan in. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap ma hita bai partobuson-Ni in. Sai dalankon horja ni Tuhanta in, janah sai dingat ma bani padan in. Sai das ma roh na murni, ai das ma roh Tuhanta in. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap ma hita bai partobuson-Ni in. Bapa inang, hita haganupan na hinargata Jesus Kristus, sonari das ma hita hubani pandidion bani dakdanak. Ase mandoding ma hita, sanggah mandoding on holi, roh ma nasiam hu lobei on na padidihon bani dakdanak. Mandoding hita Haleluya nomor 94 ayat 1. O Jesus, on tardidi na etek-etek on, sai roh manorisi roh manjalo on. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on. Tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus, na tarsurat bani Mateus 28 ayat, nasku bani ayat 20. Nini hata ni Tuhanta. I tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak, ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16, ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha na tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankonta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamatean ni ai do ia tardidi. Janah na dob tartanom do ia rap pakonsi, ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh. Halani hubagas sada Tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dousa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b ronsi das hubani ayat 16, nini hata ni Tuhanta: Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bangku, ulang pandang hanima sidea. Ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak on, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tangan bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, ase saksihon nasiam ma haporsayaonta in, riap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Riap ma hita manaksihon haporsayaonta in, songon na sinaksihon haganup halak bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in. In do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion. Janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in. Ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboban, janah marsuruhsi hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhanta Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Tarima kasih ma bani pangakuan nasiam, ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on. Sai bujur ma nasiam mandalankon padan nasiam ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani na hinaporsayaonta ai. Ham Ham Claudia Fiona Natania Sinaga. Hudidi ma ham ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparorot Tuhan Naibata Jahowa ma ham humbani parmasukan on nari hubagas harajaon-Ni, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding. Puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 95 ayat 5. Kristus Tuhan. Hanami dakdanak. Ia. Ase masuk ma ia hubagas kuriamu, anjaha gabe panggoli na manggoluh ma ia i tanoh on, na sadokah ni dokahni. Janah pasu-pasu Ham ma ia, ase manggoluh, magodang, haporsayaon hu Bamu. On, pargogohi, ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak, ase rap sidea marsimada bani nasiam hu lobei on na magodang. Puji hita Tuhanta marhitei Haleluya nomor 138 ayat 1. Jahowa Naibata talup, tarbahen Naibata, musuhta ningon talu do, ibahen parlingodanta. Ai anggo musuh i, sibolis goranni, pajalo akalni, marseda jolma i, seng guna papadudu. Bapa inang hita ganupan, isaksihon hita bahasa adong do pandidion na magodang bani kebaktianta, mandoding ma hita. Mandoding Haleluya nomor 94 ayat 4. Sonai pe alo Jesus, sibere tuah i, ai darohmu madurus, manasap dosa i. Hasoman na sihol tardidi. Tangihon Ham ma sagala bangsa, ase gabe sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak, ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Dob ai, bani Markus 16, ayat 16, ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha na tardidi, dapotan haluahon do. Tapi na so manjalo hasasapan. Halani ibagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dousa, janah manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing, anjaha parsimada bani hagoluhan sisadokah ni dokahni. Domma itangar ham hata ni Naibata domu hubani pandidion. Sonari ase balosi ham ma sungkun-sungkun on bamu. Na parlobei, porsaya do ham bani Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, domu hubani na dob binunohonmu na sai dokah? Porsaya do ham? Porsaya do ham bani Tuhan Jesus, Anak ni Naibata, na roh hu tanoh on, na matei bani kayu pinarsilang, ase maluah hita humbani dousa pakon gomgoman ni sibolis? Porsaya do ham? Iparhatongon uhurmu do pardousa ham humbani partubuhmu, pakon marhitei parlanggaronmu bani hata ni Naibata? Iparhatongon uhurmu do? Ra do ham manrotakkon ibagas uhurmu haganupan dousa pakon pambahenanmu na so porsaya na sai dokah? Ra do ham? Ra do ham ringgas marpardomuan pakon Naibata, janah marparsaoran pakon hasoman sahaporsayaon, anjaha manaksihon haporsayaon na sintong in marhitei na mangkagoluhkon hata ni Naibata? Ra do ham? Ra do ham didion hubagas na pinaporsayaon ai? Ra do ham? Ase na marpadan do ham sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on. Sai bujur ma ham mandalankon padanmu ai. Anggo sonai, ase saksihon ham ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon haganup halak na porsaya bani sab tanoh on, saksihon ham pakon na mandampingi. Baen nasiam. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Parlobou na so tarigam, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe hariaban, marhitei Tonduy Napansing, na mangarona parni bani panorang ni Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom. Turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, Parlobou na so tarigam in, hunjai ma Ia mulak, mangira laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Anggo sonai, didion ma ham sonari maronjolan hubani na pinaporsayaon ai. Goran ni jap. Goran ni, goran ni. Goran ni. Ham Lijet Nehemia Tarigan. Hudidi ma ham ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukan on nari hubagas harajaon-Ni, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 115 ayat 2. Sai songon hayu dear Ho, ramos parbuah in, bulungni pe tabur Ho ma, usihi ma sonin. Ham na baju kardidi, patut do mangkatahon tarima kasih ham hubani Naibata, humbani gok ni uhurmu. Halani haganup idop ni uhur pakon holong atei ni Naibata hubamu. Domma ibotoh ham bahasa seng be maragou ham. Halani dousamu, asal ma totap ham bani hasadaon pakon Tuhan Jesus Kristus. Marhitei pandidion na mapansing, Naibata domma mambahen ham gabe pagori ni kuria ni Tuhan Jesus, ulu ni kuria in. Halani ai, gabe anggota sidi ma ham i kuria on, anjaha rap pakon haganup na porsaya, gabe sada angkula do hita laho manjalo parpadanan na pansing in. Ase arimbaskon ham ma laho marhasadaon, marsaksi ampa mangidangi i tongah-tongah kuria ampa dunia on. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami paridop ni uhur, martarima kasih do hanami sonari hu Bamu, halani na dob ijalo Ham hasoman nami on gabe anakMu marhitei pandidion na mapansing in. Maidop ma uhurMu, Tuhan, sai patotap Ham ma haporsayaonni, ase haganup goluh ampa parlahouni gabe puji-pujian bani goranMu. Sai patopi Ham ma ia, ase ulang mago, tapi ase parrupei bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mandoding, sanggah mandoding on, mulak ma ham, janah jongjong ma na manaksihon, songon na domma itentuhon hita. Mandoding hita use Haleluya nomor 109, ayat 1. Batu gingging Ham tongon, huondoskon TonduyHon, purihan ni darohMu, na roh humbani lambungMu, ai paluah ahu do in, humbani pardousaonkin. Sonari, Bapa inang hita ganupan, das ma bani manaksihon haporsayaon, ase mandoding ma hita, sanggah mandoding on holi, jongjong ma na manaksihon pakon na matorasni bani iananni bei. Puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 102 ayat 1 das humbani ayat 2. Ham tongtong ihutkononku, Jesus sipagoluh au. Seng anjai tadingkononku, Ham na paluahkon au. Humbai haganup dosaku, pakon humbai uhum in, na tongtong habiaranku, ibaen pardosaon in. Ai ija ma jumpah au sada Tuhan songon Ham, na manogu-nogu ahu, baen na sonang songon Ham, na manaron hamatean, laho mangkophon tonduyhi, ase masuk ahu manean ugas i surunga in. Nasiam hasoman sakuria on, ididah nasiam do niombahta on, jongjong nuan ijon, na tardidi sanggah dakdanak Ecclesia. Sanggah marpandidion ai, marpadan do orang tuani, laho mangajari ampa mamodahi. Mamboban hu gareja, janah marsuruh sidea mangguruhon hata ni Naibata. Domma marhorja Tuhan ibagas diri sidea. Sonari sihol luar honon, janah saksihononni ma haporsayaon ni sidea. Tuhanta mangkatahon, ai sagala na manaksihon Ahu i lobei ni jolma, saksihononku do ai i lobei ni Bapa, na i nagori atas ai. Tapi sagala na marnalang Ahu i lobei ni jolma, parnalangonku do ai i lobei ni Bapa, na i nagori atas ai. Ai maluah ma ham, anggo isaksihon ham marhitei pamanganmu, Tuhanta Jesus Kristus, anjaha ihaporsayai ham ibagas laho hu haluahon. Nasiam na matoras ni dakdanak on, ididah nasiam do niombah nasiam, hinaholongan ni uhur nasiam, jongjong nuan ijon. Patut do mangkatahon tarima kasih nasiam parlobei hubani Naibata, halani haganup didok ni uhurni na sai lopa. Ai ipagoluh do sidea ronsi sonari, janah saud ibotoh sidea hata ni Naibata pakon dalan. Anjaha patut do ingaton nasiam sadari on, haganupan pambahenan nasiam, na hurang dompak niombah nasiam. Ibere Naibata do sidea bani nasiam, ase itogu-togu, anjaha iajari nasiam sidea mangihuthon hata ni Naibata, janah mangkagoluhkonsi. Iajari, janah itonggohon nasiam do sidea humbani na dongkin in, ase sintong mangihuthon Tuhan in. Bani haganupan hurang ni pambahenan nasiam dompak sidea, patut do unduk uhur nasiam dompak Naibata marhasoman tonggo, mansopot haganupan hahurangan nasiam ai. Sonari na bere ma panorang bani nasiam, siap. Nasiam na sihol manaksihon haporsayaon. Na jongjong do nasiam na mangidah torus hu bagas uhur pakon i lobei ni kuria on. Domma ibotoh nasiam harosuh pakon hagigi ni Naibata. Seng tarbahen nasiam be marsidalian bani ari paruhuman in. Anggo idingat nasiam pargoluhan nasiam ari-ari na dob salpu in, patut do mangkatahon tarima kasih nasiam hubani Naibata halani haganup idop ni uhurni. Anjaha anggo idingat nasiam pambahenan nasiam na hurang dompak na matoras nasiam, ronsi haganup dousa nasiam, patut do marunduk ni uhur nasiam mardingat ai. Boan nasiam ma ganupan ai hubani Tuhan, ase isasap marhitei darohni, na madurus mangkopkop pardousa, na mansopotkon dousani. Nasiam ma uhur nasiam, anjaha pungkah nasiam ma pangabak na bayu humbani sadari on, ase tardalani nasiam dalan hu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Bani haganup hahurangan pakon dousa nasiam ai, nasiam mansopot. Uhurmu bani parmudu-mudu pakon ganup hanramotionmu bani sidea. Bani hurang ni pambahenan nami na dob in bani sidea, sai sasap Ham ma ai, anjaha ulang paturut Ham ma sidea halani hahurangan nami. Sasap Ham homa dousa na hinorjahon ni sidea dompak Ham, dompak na matoras, pakon dompak hasoman ni jolma. Suruh Ham homa Tonduy Napansing hu bagas uhur ni sidea marhitei Tuhan Jesus Kristus, ase ibere sidea uhurni bahen iananmu, ase gabe siseanmu ma sidea humbani sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Patotap Ham horja na dob pinungkahmu ibagas uhur ni sidea, janah parorot Ham homa hanami on haganup, ase ulang Ham hagoan, tapi ase ondos ma hanami hu hagoluhan na sadokah ni dokahni marhitei Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ase nasiam na matorasni. Nasiam na sihol manaksihon haporsayaon. Ase balosi nasiam ma na husungkunhon on bani nasiam, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Porsaya do ham bani Naibata sitolu sada? Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, sitopa janah porsaya do ham? Iparhatongon uhurmu do hata ni Naibata, na tarsurat bani Padan na Basadia pakon Padan na Baru, songon na binuruhonmu na sandokah, bahwa ai do hansa dalan hu hagoluhan? Iparhatongon uhurmu do? Ra do ham manghagoluhkon haporsayaon na sintong in, tanda ni na dob matoras haporsayaonmu? Ra do ham humbani gok ni uhurmu pakon bois ni gogohmu manhaluhon haganupan dousa? Tes, tes, satu, dua. Hata ni na gabe sipaingat atap pe bani Putra Simanjorang. Tarsurat Ulang ma haru uhur nasiam pasal atap aha pe. Tapi pabotohkon nasiam ma pangindoan nasiam bani Naibata, marhasoman tonggo, elek-elek, ampa tarima kasih. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hatani, ampa mantaluhon haganupan dousa. Amen. Hata ni ingat atap bani Mai Preng Sinaga. Tarsurat do bani Heber 10 ayat 36. Songon on ma hata ni Naibata. Hasabaron do porlu bani nasiam, laho mandalankon rosuh ni uhur ni Naibata, ase dapot nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hatani, ampa mantaluhon haganupan dousa. Amen. Bani ayat 11. Songon on ma gabe ipargogohi Hatani. Amen. Hata na gabe sipaingat, atap pe podah hubani Rafael Bona Kingston. Tarsurat do bani Jakobus 1 ayat 22. Songon on ma hata ni Naibata. Gabe sihorjahon hata in ma nasiam, ulang panangi-nangi tumang, na paoto-otohon dirini sandiri. Amen. Tuhan Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham, manggoluhkon hata-Ni, ampa mantaluhon haganupan dousa. Amen. Hata ni Naibata na gabe sipaingat, atap pe podah hubani Yesaya Samuel Febriando Purba. Tarsurat do bani Psalmen 103 ayat 2. Songon on ma hata ni Naibata. Puji ma Jahowa, aleluya. Anjaha ulang ma halupahon ganup dear layakni. Amen. Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa mantaluhon haganupan dousa. Amen. Hata ni Naibata na gabe sipaingat atap podah hubani Angga Dwi Septian Saragih. Tarsurat do bani Jesaya 40 ayat 29. Songon on ma hata ni Naibata. Ia do na mambere gogoh bani halak na loja, anjaha halak na so margolle ibahen do. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham, mangkagoluhkon hata-Ni, ampa mantaluhon haganupan dousa. Amen. Naibata, na gabe sipaingat atap pe podah hubani Firma Yosma Saragih. Tarsurat do bani Johannes 15. Songon on ma hata ni Naibata. Anggo marianan hanima ibagas Ahu, anjaha marianan hatangku ibagas hanima, Pasu-pasu bani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham, mangkagoluhkon hata-Ni, ampa mantaluhon haganupan dousa. Amen. hata ni Naibata na bani Tasya Bella Rosa Girsang. Tarsurat do bani Pasalmen 116 ayat 2. Songon on ma hata ni Naibata. Halani ipaeleng do pinggolni dompak ahu, sai padilo-diloonku do ia, sadokah ahu manggo. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy na Hata ni Naibata na gabe sipaingat atap pe podah hubani Angelika Kristianti Saragih Sumbayak. Tarsurat do bani 1 Johannes 4 ayat 20. Songon on ma hata ni Naibata. Anggo adong halak na mangkatahon holong uhurni bani Naibata, hape idomdomi do hasomanni, parmalum do ia. Ai anggo seng ihaholongi hasomanni na iidah, Naibata na so niidah pe seng boi haholongan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hatani ampa mantaluhon haganupan dosa. Amen. Hata ni Naibata na gabe sipaingat atap pe podah hubani Dandi Deardo Arnold Purba Silangit. Tarsurat do bani Podah 21 ayat 20. Songon on ma hata ni Naibata. Halak siparayak hapintoron pakon hasabaron, dapotan hagoluhan ampa. Amen. Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hatani ampa mantaluhon haganupan dosa. Amen. Hata ni Naibata na gabe sipaingat atap hubani Yohanes Carlos Rode Arma Sinaga. Tarsurat do bani Epesus ayat 2. Songon on ma hata ni Naibata. Idop ni uhur ma mangkasomani haganup na marholong ni uhur bani Naibata ampa Tuhan Jesus Kristus, na totap sadokah. Amen. Jalo Mangkatoluhi ma mangkataluhon haganupan dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe sipaingat atap pe podah hubani Kayla Alexandra Manik. Tarsurat do bani Titus 3 ayat 2. Songon on ma hata ni Naibata. Ulang sipanrisai atap ise pe, ulang siparingor, basar anjaha lamlam. Amen. Bani Tuhan, Tuhan Yesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai pargogohi ma ham, mangkagoluhkon hata-Ni, ampa mangkataluhon haganupan dosa. Amen. Hata ni Naibata na gabe sipaingat atap pe podah hubani Dehana Sita Dewi Sinaga. Tarsurat bani Roma 12 ayat 17. Songon on ma hata ni Naibata. Ulang ma balaskon nasiam na jahat balos ni na jahat. Porluhon nasiam ma Amen. Hata ni na gabe sipaingat atap podah hubani Efriando Purba. Tarsurat do bani Psalmen 33 ayat 18. Songon on ma hata ni Naibata. Dompak na mangkabiari do mata ni Jahowa, dompak halak na marpangarapan bani idop ni uhurni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham, mangkagoluhkon hata-Ni, ampa mantaluhon haganupan dosa. Amen. Naibata na gabe sipaingat atap pe podah hubani Dio Obriel Sidauruk. Tarsurat do bani 5 Musa 31 ayat 6. Songon on ma hata ni Naibata. Tenger ma uhur nasiam, mabiar anjaha gobir mangidah. Ai Jahowa Naibatamu do pasonanmu mardalan, seng anjai patududonni anjaha tadingkononni ham. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, ipargogohi ma ham, mangkagoduhkon hataNi, ampa mantaluhon haganupan dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe sipaingat, atap pe podah hubani Rafael Legenda tarsurat do bani Markus 12 ayat 3. Hata ni Naibata. Anjaha maningon haholongonmu do Tuhan Naibatamu, humbani gok ni atei-ateimu, humbani gok ni hosahmu, humbani gok ni uhurmu, ampa humbani gok ni uhurmu. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham, mangkagoduhkon hataNi, ampa mantaluhon haganupan dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe sipaingat, atap pe podah hubani Lijet Nehemia Tarigan. Tarsurat do bani 1 Korintus 2 ayat 5. Songon on ma hata ni Naibata. Ase maronjolan bani hagogohon Naibata. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham, mangkagoluhkon hataNi, ampa mantaluhon ganupan dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe sipaingat, atap pe podah hubani Hanna Erista Sisilia. Hata ni Naibata. Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, ipargogohi ma ham, mangkagoluhkon hataNi, ampa mantaluhon haganupan dosa. Amin. Hata ni na gabe sipaingat, atap pe podah hubani ra indo hartaman purba. Tarsurat do bani Epesus 6 ayat 10. Sonon ma hata ni Naibata. Ambah ni ai, lambin margogoh ma nasiam ibagas Tuhan in, ampa ibagas gogoh ni kuasa. Pasu-pasu Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, na pansing, ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni ampa mantaluhon haganupan dosa. Amen. Hata ni Naibata na gabe sipaingat, atap pe podah hubani Maria Febrianti Panjaitan. Tarsurat do bani 2 Timoteus 1 ayat 7. Songon on ma hata ni Naibata. Ai seng tonduy biar ibere Naibata banta, tapi tonduy holong ampa panrarsaion. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu hubani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni ampa mantaluhon haganupan dosa. Amen. Hata ni Naibata na gabe sipaingat atap pe podah hubani Marudut Raja Tua Hamonangan Purba. Tarsurat do bani 2 Tesalonika 3 ayat 3. Ma hata ni Naibata. Tapi anjaha ondingon-Ni dompak hajahaton. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni ampa mantaluhon haganupan dosa. Amen. Hata ni Naibata na gabe sipaingat atap pe podah hubani Maria Epa Ginting. Tarsurat do bani 1 Kronika 16 ayat 11. Songon on ma hata ni Naibata. Pindahi nasiam ma Jahowa pakon hagogohonni. Tongtong ma pindahi nasiam bohini. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ma Ham mangkagoluhkon hata-Ni ampa mantaluhon haganupan dosa. Amen. Hata ni Naibata na gabe sipaingat atap pe podah hubani Ester Helena Hotdiasi S. Tarsurat do bani 1 Kronika 16 ayat 11. Songon on ma hata ni Naibata. Anjaha domdomon ni haganup halak do hanima halani goranku. Tapi na tahan ronsi ujungni do. Pasu-pasu hubani Tuhan Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus, Tonduy, mantaluhon haganupan dosa. Amen. Hata ni Naibata hubani tarsurat do bani 1 Tesalonika 5 ayat 24. Hatengeran ni uhur Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, ipargogohi ma Ham ampa mantaluhon haganupan dosa. Amen. Hata ni Naibata na gabe sipaingat hubani Yunus Saputra Simbolon. Tarsurat do bani Pilippi 4 ayat 19. Songon on ma hata ni Naibata. Tapi gokan ni Naibatangku do sagala na porlu bani nasiam, domu hubani habayakonni na sangap ai ibagas Kristus Jesus. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma Ham mangkagoluhkon hata-Ni ampa mantaluhon haganupan dosa. Amen. Hata ni Naibata na gabe sipaingat atap pe podah hubani Gabriel Davidson Purba. Tarsurat do bani 1 Kronika 16 ayat 10. Songon on ma hata ni Naibata. Pasangap ma goran ni na mapansing in, sai marmalas ni uhur ma sagala sipindahi Jahowa. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma Ham mangkagoluhkon hataNi ampa mantaluhon haganupan dosa. Amen. Hata ni Naibata na gabe sipaingat atap pe podah hubani Laura Vanessa Purba. Tarsurat do bani Jesaya 59 ayat 1, songon on ma hata ni Naibata. Tonggor ma, seng na hurang ganjang tangan ni Jahowa laho mangurupi, anjaha seng marhapal pinggolni laho manangihon. Amen. Tonduy Na Pansing, ipargogohi ma Ham mangkagoluhkon ganup hataNi ampa mantaluhon haganupan dosa. Amen. Hata ni Naibata na gabe sipaingat hubani Sugandi Leonardo Silalahi. Tarsurat do bani Jesaya 59 ayat 1, songon on hata ni Naibata. Tonggor ma, seng na hurang ganjang tangan ni Jahowa laho mangurupi, anjaha seng marhapal pinggolni laho manangihon. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Na Pansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi ampa mantaluhon haganupan dosa. Amen. Hita Tuhanta, marhite doding Haleluya nomor 115 ayat 5. Nasiam nasiam itobus, goluh nasiam. ParorotOnNi do nasiam. Sayaon. Gabe anggota sidi ma nasiam i kuria on, janah masuk ma hubani seksi pemuda GKPS. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai maridop ni uhur ma Ham mangidah sidea on, na dob niondoskon. Sai parorot Ham ma sidea marhitei Tonduy Napansing. Sai patotap Ham ma sidea bani padan na dob niakuhonni nongkan. Sai papansing Ham ma sidea ibagas hata-Mu, ase taridah haporsayaon ni sidea hunjon hujanan marhiteihon pangabak na madear. Pargogohi janah pamonang Ham ma sidea. Bani goluhni ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ase sonari na on ma nasiam, ai ma BHMJ, na laho mangondoskon sidea on bani seksi pemuda GKPS. Hubani hita, tes, tes. Hubani hita PHMJ, pakon hubani pembimbing pemuda, ijon hita. Sonai age pengurus harian pemuda. Sonai nasiam guru-guru sekolah minggu atau guru sekolah minggu remaja, ase hu lobei on ma hita. Guru-guru sekolah minggu atau yang mewakili. Ya. Parlobei ipadas hanami ma hubani nasiam guru-guru sekolah minggu yang selama ini bersama-sama di dalam kebaktian tiap minggu. Jadi, setelah mereka dilaksanakan tadi angkat sidi, berarti mereka sudah lepas daripada tanggung jawab guru-guru sekolah minggu dalam ibadah. Halani ai sebagai bentuk pelepasan, ibere hanami ma panorang hubani nasiam. Shalom. Untuk adik-adikku dari kelas remaja atau kelas Yakub, kakak sebagai perwakilan dari seluruh guru-guru sekolah minggu, karena memang keterbatasan kehadiran ya, kakak ingin mengucapkan selamat untuk kalian semua, karena pada hari ini kalian telah mengikrarkan pengakuan iman kalian kepada Tuhan secara pribadi. Jadi bukan karena ikut orang tua lagi, tetapi karena kalian sungguh memiliki iman kepada Tuhan Yesus. Jadi di kesempatan ini, kakak akan serahkan ini adalah nama-nama kalian di sini. Kakak akan teruskan kepada seksi na maposo, supaya di seksi na maposo ini atau di seksi kepemudaan, kalian dapat semakin mengembangkan iman kalian dan aktif dalam kepemudaan. Nih. Terima kasih. Ya, nanti kita serahkan kepada pemuda ya. Ya, salom ma hubanta haganupan. Hubani nasiam na hinahormat, orang tua ni niombahta na angkat sidi. Begitu juga kepada anak kami yang hari ini telah menerima angkat sidi dari GKPS Bekasi. Patut kita bersyukur kepada Tuhan. Dalam rangka persekutuan ini kita laksanakan angkat sidi di jemaat kita ini yang hampir lebih kurang ada 25 orang. Ya, kami mewakili jemaat GKPS Bekasi menyampaikan selamat kepada adik-adik kami yang sudah naik kelas dari anggota baptis menjadi anggota sidi. Kami sangat merasakan bagaimana perjuangan kalian di dalam mengikuti apa yang menjadi ketentuan yang dilakukan oleh tim, ya, katekisasi GKPS Bekasi. Dan kami mendapatkan informasi dari mereka bahwa kehadiran daripada jadwal yang dibuat hampir terpenuhi semuanya. Untuk itu, kami berterima kasih kepada nasiam orang tua na paingathon niombah, ase totap ibagas na mengikuti sesuai jadwal, walaupun itu dalam bentuk online. Karena memang saat sekarang tidak normal daripada sebelumnya. Tapi semua materi yang sudah disiapkan oleh Bapak Pendeta, tim pengajar, sudah terselesaikan dengan baik. Dan kami berharap, seperti yang udah dideklirkan tadi, diproklamasikan bahwa Ahu do Jahowa Debatamu. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus, Anak Naibata na sasada in. Kami memohon, janganlah tinggalkan Tuhan Yesus Kristus. Apapun yang terjadi dalam hidupmu ke depan. Karena kalian sudah menyampaikan itu di depan jemaat GKPS Bekasi dan di hadapan Tuhan. Kita tahu saat sekarang, dengan keterbatasan orang tua dalam mengawasi anak-anaknya, dengan mempelajari, dengan ikut katekisasi, saya kira kalian sudah lebih mengenal bagaimana kasih Tuhan yang kalian dapatkan, begitu juga orang tua kalian. Jadi harapan kami, saat ini kalian sudah menjadi pemuda, bukan di seksi remaja lagi, sudah naik ke seksi pemuda. Untuk itu, seperti apa yang dipelajari dalam katekisasi, terapkanlah itu di seksi pemuda GKPS Bekasi, sehingga nama Tuhan semakin dimuliakan. Berpartisipasilah generasi penerus di GKPS Bekasi adalah kalian ini. Gereja GKPS Bekasi diserahkan kepada kalian. Marilah pemuda-pemuda GKPS Bekasi menjadi pelopor, menjadi penerus yang baik untuk terus melanjutkan apa yang sudah dibangun oleh para pendahulu daripada GKPS kita ini. Jadi untuk itu, sekali lagi kami sampaikan selamat. Semoga kalian menjadi anak-anak yang takut akan Tuhan dan hormat kepada orang tua. Ya. Ketika kita hormat kepada orang tua kita, yakinlah semuanya akan dimudahkan. Karena Tuhan akan mengasihi orang yang hormat kepada orang tua. Sekali lagi kami sampaikan selamat untuk angkat sidi. Sonai homa hubani nasiam, tim, ya, tim koordinator katekisasi GKPS Bekasi. Kami sungguh berterima kasih atas tanggung jawab yang diberikan kepada GKPS secara umum, GKPS Bekasi. Dari semua apa yang kita diskusikan, semua berjalan dengan baik. Dan semua kegiatan-kegiatan itu terus digiring oleh tim katekisasi. Sehingga ketika ada sedikit waktu atau perbedaan, kita bisa rembuk dan kita mengambil keputusan dan solusinya. Inilah hasil kerja kita. Dan kami sungguh berterima kasih hubani nasiam tim katekisasi, Bapak Sintua Jul Saman ija. Berhalangan ya. Iya, yang terus berkomunikasi sehingga hari ini das ma horjanta, selesai ma horja nasiam, halani ai Tuhan ma na masu-masu hita termasuk nasiam, ibagas na terus mengerjakan apa yang menjadi tanggung jawab di tengah-tengah kita di GKPS Bekasi. Terima kasih ma tene hubani nasiam. Begitu juga kepada pemuda GKPS Bekasi, CQ pembimbing. Ya. Kami, seperti yang disampaikan oleh guru remaja, bahwa mereka telah menghantarkan anak-anak remaja menjadi masuk ke pemuda. Untuk itu kami berharap biarlah bina dengan baik, jangan dibinasakan, bina dengan baik, ya, bina dengan baik sehingga apa yang menjadi harapan daripada GKPS bisa berjalan dengan baik sesuai dengan program kerja yang sudah diputuskan bersama. Kami yakin dan percaya pemuda kita, pemuda GKPS Bekasi yang saat ini, yang memang betul-betul menjalankan program apa yang menjadi keputusan, tapi kami melihat masih kurang mendapat dukungan daripada anggota. Untuk itu, janganlah biarkan pengurus pemuda GKPS Bekasi hanya terus, ya, nggak apa-apa duduk. Ya. Lupa tadi menyampaikan duduk, oh, pendeta. Ya, biar rileks. Ya. Ya. Jadi bantulah pengurus pemuda GKPS Bekasi. Tanpa bantuan daripada anggota, mereka tidak bisa berbuat banyak di gereja GKPS Bekasi. Sekali lagi saya ucapkan selamat kepada kalian. Ijalo nasiam ma sidea ibagas satu penyerahan daripada gereja melalui PHMJ humbani nasiam seksi pemuda. Terima kasih kepada guru-guru sekolah minggu dan guru remaja yang selama ini telah membentuk daripada anak-anak kita ini. Ya, yakinlah jerih payahmu tidak sia-sia karena semua itu adalah dilihat Tuhan. Jadi terima kasih ma hubanta haganupan, sonai ma hata humbannami, paondoson nami ma hubani seksi pemuda dengan pembimbing. Ya, di sini sudah ada data-data daripada remaja yang menjadi pemuda. Data ini dilakukan pendekatan sehingga mereka bisa menjadi Shalom bagi kita semua. Shalom. Bersyukur kepada Tuhan kalau pada pagi hari ini kita bisa beribadah di gereja ini dengan tidak kekurangan suatu apa pun. Mengucap syukur selalu juga kepada Tuhan kalau kita masih diberikan nafas kehidupan yang baru. Juga kalau pada pagi hari ini adalah kebanggaan bagi kami Namaposo GKPS Bekasi untuk menerima adik-adik remaja sekolah minggu yang akan bergabung di Namaposo GKPS Bekasi. Selamat datang. Kami berdua di sini juga bertiga bersama pembimbing Namaposo GKPS Bekasi. Ada sedikit masukan untuk adik-adik, di mana ketika sudah mengikrarkan janji pada pagi hari ini, kiranya kehidupan ke depannya akan lebih baik lagi dan juga bisa bertanggung jawab apa yang sudah dilakukan dan juga bisa bertanggung jawab untuk diri sendiri dan juga kepada orang tua. Banyak nanti ada beberapa program dari Namaposo yang bisa adik-adik ikut berpartisipasi. Juga di situ juga adik-adik bisa bertumbuh, berkembang dan juga berbuah. Selamat datang sekali lagi di Namaposo GKPS Bekasi. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Ya, sedikit menambahkan, terima kasih udah dilakukan pada hari ini angkat sidi buat anak-anak kami, adik-adik kami semua. Kalian sudah dinyatakan dewasa di dalam iman, seperti tadi kata Bapak Voorganger, bahwa kalian sudah dewasa di dalam iman, dewasa di dalam pemikiran, dewasa di dalam sikap. Jadi itulah kalian buktikan di dalam nanti masuk ke dalam seksi Namaposo. Banyak bidang pelayanan yang ada di gereja kita ini, adik-adik boleh memilih sesuai dengan minat yang adik-adik inginkan, multimedia, maupun bidang pelayanan yang lain. Mungkin ada juga yang terlibat nanti dalam guru sekolah minggu karena punya pengalaman sebagai anak sekolah minggu tadinya. Juga kepada orang tua, selamat sudah mengantarkan anak-anak kita untuk bisa mengikrarkan iman kepercayaan mereka di hadapan Tuhan. Sebagai pembimbing mungkin kami tidak bisa menghadiri acara, mungkin kalau ada acara satu-satu, tapi pada saat ini kami mengucapkan selamat. Biarlah kita terus mendukung mereka di dalam pertumbuhan iman mereka. Kadang-kadang mungkin kita bisa sebagai teman. Jadi waktu mereka masih sekolah minggu remaja kita ada di baris di depan, tapi mungkin sekarang ini kita menempatkan diri sebagai teman berdiri di samping mereka, teman berdiskusi. Jadi perlakuan juga akan berbeda ketika mereka masih sekolah minggu ataupun remaja. Ya, mungkin itu saja. Biarlah semua yang kita lakukan pada minggu hari ini semuanya berkenan untuk hormat kemuliaan bagi nama Tuhan. Amin. Ya, mulak ma hita. Ya. Paima mandoding hita, saksihon hita lobei kesaksian pujian humbani orang tua na angkat sidi. Bere hanami panorang. Tapi soal do biasa satu hari biasa ni. 2 jam sih. Rame itu tadi. Ini nak kena itu dua anaknya. Di sini lah ibi mana do? Aduh. Tuh dua anak ini dah hilang. Bana gini. Oh. Au, pakai apa lah boleh kan? Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 310 ayat 1 das humbani ayat 2. Paima das hita humbani tingting, itangar hita pujian humbani peserta angkat sidi. Bere hanami panorang. Salom ma banta haganupan. Tingting banta sadari on, Minggu, tanggal 5 Desember 2021. Na parlobei, berita sakit, sada, inang calon syamas Pristauli Turnip, Nyonya Sintua Winter Girsang, sektor 6 Getsemane, dalam perawatan di rumah, persiapan kemoterapi yang kedua. Dua, Bapa Jubelman Purba, jemaat sektor Teludotan, dirawat di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta. Tolu, Inang Ernauli Purba, Nyonya Sintua Mulyadon Damanik, sektor 6 Getsemani, dirawat di Rumah Sakit Hermina Bekasi. Na paduahon, berita pusok ni uhur, domma marujung goluh Bapa Sintua Laidin Damanik, ai ma simatua ni Bapa Sintua Arlan Saragih, inang boru Damanik, bani ari Selasa, tanggal 30 November 2021, Rumah Duka Sirpang Sigodang, Kecamatan Pane, Kabupaten Simalungun. Na patoluhon, dakdanak tubuh, domma ilayak-layakkon Naibata sahalak niombah dalahi i tongah-tongah ni keluarga calon syamas Folmer Saragih, inang Yuri Malailase, bani ari Minggu tanggal 31 Oktober 2021, niombah pakon namatorasni dalam keadaan sehat. Dua, domma ilayak-layakkon Naibata sahalak niombah naboru i tongah-tongah ni keluarga calon Sintua Otniel Damanik, inang boru Saragih, bani ari Selasa tanggal 30 November 2021, niombah pakon namatorasni dalam keadaan sehat. Na paopatkon, parpadanan sihol marhajabuan, tingting na paduahalihon. Domma ilaksanahon ibadah perjanjian pernikahan atap pe parpadanan marhajabuan Daniel Onggang Serenami Siregar, niombah ni keluarga Batara Kristian Siregar, inang Minarni Damanik nahinan, jemaat sektor 9 Nasaret. Pakon Veronica Maria Lubis, niombah ni keluarga Sumurung Lubis, inang Nuria boru Pardosi, jemaat Gereja HKBP Kutabumi Tangerang, bani ari Sabtu tanggal 27 November 2021, marianan i GKPS Bekasi. Peneguhan pemberkatan atap pe pamasu-masuon partongah jabuan ipamasa bani ari Sabtu tanggal 18 Desember 2021, marianan i Gereja HKBP Jatiasih Bekasi. Na paonomhon, bani ari Sabtu tanggal 11 Desember 2021, ipamasa hita do sidang jemaat GKPS Bekasi, ai ma materi penetapan program kerja dan anggaran penerimaan dan belanja tahun 2022, masuk pukul 9 WIB, metode offline pakon online virtual Zoom. Na papituhon, bani ari Minggu tanggal 12 Desember 2021, na mangidangi kebaktian Minggu i Kuria GKPS Bekasi, ai ma Majelis Sektor 4 Emmaus. Jemaat na beribadah secara offline i gereja sada, ipamasa do homa pandidion na pansing hubani niombah ni kuria, sada, John Coni Purba, niombah ni keluarga Dani Wilman Purba, inang boru Pakpahan, jemaat sektor 8 Kana. Dua, Hasea Misericordias Purba, niombah ni keluarga Kasron Purba, inang boru Saragi, Jemaat Sektor 7 Horeb. Bani ari Minggu tanggal 12 Desember 2021, ipamasa do i kuriata perayaan Natal seksi sekolah minggu na ilaksanakan secara offline terbatas dan live streaming na ipungkah pukul 15 WIB. Ai ma tingting banta sadari on, pasada hita uhurta, martonggo hita. Marulak-ulak do hanami Tuhan mamuji pakon pasangapkon goran-Mu bani haganupan pargoluhan nami Tuhan. Tongtong do ihasomani Ham hadirion nami, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, haganup kuria GKPS Bekasi. Tarlobih bani panorang on Tuhan, bani ari na dear tumang ibereh Ham hubannami, ari panombahan-Mu, boi hanami riap marhasadaon ale Tuhan, baik secara offline di gereja, sonai ge homa secara live streaming humbani hasoman nami na berkebaktian hun rumah ni sidea be. Malas uhur nami Tuhan, boi hanami sada ibagas kebaktian nami sadari on. Terlebih homa ale Tuhan, boi dear mardalan ai ma acara baptisan kudus, sonai homa peneguhan sidi humbani niombah ni kuria na adong i GKPS Bekasi on Tuhan. Halani ai ale Bapa, patut hanami Tuhan tongtong mamuji pasangapkon goran-Mu. Janah domma homa ale Tuhan, ipadas hanami na songon tingting kuria i tongah-tongah ni jemaat bani kebaktian nami sadari on. Haganupan in ale Tuhan, na songon pangindoan nami, ase Ham ma tongtong na mangurupi hanami bani haganupan na masa i kuria nami anjaha na sihol sipamasaon nami. Sonai homa ale Tuhan bani kuria-Mu na ibagas parnaboritan, inang calon syamas Pristauli Turnip, Bapa Jubelman Purba, inang Ernauli boru Purba, ase Ham ma tongtong na mampargogohi sidea ale Bapa, marhiteihon tambar sipanganon, sonai age semangat na ibahen keluarga na mendukung sidea bani proses pengobatan secara medis maupun secara tonggo na ipadas hanami. Ase Ham ma haganupan maramotkon in Tuhan, dalan na gabe pamalumhon sidea. Sonai homa ale Bapa, kuria nami ibagas pusokan uhur, Bapa Sintua Arlan Damanik, Arlan Saragi Rumah Horbo, inang boru Damanik. Tongon Tuhan, na dob parlobei idilo Ham orang tua hinaholongan ni sidea. Ase Ham ma na mangapohi sidea haganupan na marpusok ni uhur. Ase tongtong sidea ale Tuhan boi manoruskon pargoluhan ni sidea i panading ni orang tua na hinaholongan. Niombah ni kuria-Mu ale Tuhan, na dob ilayak-layakkon Ham humbani keluarga ni Bapa calon syamas Folmer Saragi, inang Yuri Malai Lase, pakon Bapa calon sintua Otnil Damanik, inang boru Saragi, malas uhur nami Tuhan, haganupan in halani dear ni layak-Mu do humbannami, humbani sidea keluarga, gokan malas ni uhur sidea Tuhan ibagas na mandalani goluh ni sidea siganup ari. Sonai homa ale Bapa, na sihol manjalo pamasu-masuan partongah jabuan, Daniel Onggang Serenami Siregar, pakon Veronica Maria Lubis, na ipamasa bani ari Sabtu tanggal 18 Desember 2021. Ham ma homa tongtong ale Tuhan, na pasautkon haganupan rancangan atap pe sura-sura ni keluarga, sonai ge homa kuria na mangihuti pamasu-masuan partongah jabuan ni niombah ni kuria na maposo i GKPS Bekasi. Ase haganupan rangkaian acara Tuhan, Ham ma tongtong na mangurupi pelayan, sonai ge homa kedua belah pihak keluarga, sonai homa jemaat na menghadiri pamasu-masuan ai, ase tongtong ibagas marmalas ni uhur tongtong sidea manjalo pasu-pasu na humbamu Bapa. Sonai homa bani kegiatan Natal seksi sekolah minggu na ipamasa bani tanggal 12 Desember, ale Tuhan. Bani haganupan keterbatasan das hubani panorang on Tuhan, lang boi hanami secara offline haganupan serentak dakdanak sikolah minggu hadir i gareja on. Tapi sungkup do tangan-Mu na laho mangurupi hanami Tuhan, ase haganupan boi markebaktian perayaan Natal, age pe sebagian i gareja, sebagian i rumah ni bei ale Bapa, ase tongtong ma in na gabe sada malas ni uhur hanami bani na menyambut parroh ni Anak-Mu bani raya Natal, hari raya Natal ni gereja GKPS Bekasi on ale Tuhan. Sonai homa ale Tuhan bani kegiatan nami minggu-minggu berikutni Tuhan. Ipamasa hanami do homa i kuria-Mu GKPS Bekasi on, pandidion na pansing, ase tongtong ma Ham na mangkasomani keluarga na sihol mamboan niombah hu lobei-lobei-Mu ale Tuhan marhite pandidion na pansing i jemaat GKPS Bekasi on. Ase haganupan in Bapa, ondos ma hu tangan-Mu, jolma na galek do hanami Tuhan, jolma pardosa do hanami ale Tuhan, ibagas haganupan hahurangan nami Bapa, ase ondos ma hu tangan-Mu, salpuhon Ham ma haganupan in Bapa, ase layak, ase talup hanami gabe ianan pasu-pasu na sihol berehkonon-Mu bannami be. Sihol ope toruskonon nami kebaktian nami sadari on Tuhan, ase tongtong ma Ham na marramotkon haganupan pangidangion nami. Holong ma Ham Bapa, marhite goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami, balosi Ham ma tonggo pangindoan nami. Amen. Paima mandoding hita, tangar hita persembahan pujian humbani pemuda GKPS Bekasi. Bere hanami panorang. Tunas na majenges, batu na togu age pe roh gogolon i. Haganup kuria-Mu, laho marsomba mardogok hu Bamu. Bere Ham be Asa bujur ma ham manjalo Jesus i. Oh, malas ma uhurta i. Domma roh Jesus in haluahkon ham, hita ma hape tunas na majenges, batu na togu age pe roh logou i. Nasiam ma somas haganup uri-uri, marsada ma ibagas Jesus i. Ambukkon ham ma uhurmu na lekluk in, totap bujur ma ham manjalo Jesus i. Buei pe paruntolon na roh bamu, totap bujur ma ham manjalo Jesus i. Oh, malas ma uhurta i. Domma roh Jesus in haluahkon ham, hita ma hape tunas na majenges, batu na togu age pe roh logou bolon i. Sai urupi ham pardameion, cukup poso in, mandalan uhur ibagas Jesus i. Laho mangkorjahon titahmu in, Naibata pasongankin. Hita do saksi Kristus i. Hita ma hape tunas na majenges, batu na togu age pe roh logou bolon i. Hita ma hape tunas na majenges, batu na togu age pe roh logou bolon i. Age pe roh logou bolon i. Hita do, hita do saksi Kristus i. Paima itangar hita hata ni Naibata, mandoding hita Haleluya nomor 205, ayat 1 tambah 4. Hata ni Jahowa, sipadame jolma, Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bani na sihol hita mambogei hata ni Tuhan, ase parsiapkon hita ma hadirionta. Martonggo ma hita. Idop ni uhur ampa damei na humbani Tuhanta Jesus Kristus, in ma na tongtong mangkasomani ampa manramotkon nasiam bani na mandalani ari-ari ni goluh on. Amen. Salom ma banta haganupan. Nasiam bapa inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata na sihol ondos hubanta sadari on bani Minggu Advent na paduahon, ai ma ibuat humbani Evangelium Lukas bindu 3, mamungkah ma ai ayat 1, ronsi das hubani ayat 6. Evangelium Lukas bindu 3, mamungkah ma ai humbani ayat 1, ronsi das hubani ayat 6. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, ase ibasa hanami hata ni Tuhan, riap hita mangihut-ihut ibagas uhurta. Pa-15 tahunkon dob manrajai Kesar Tiberias, sanggah si Pontius Latus manggomgomi Judea, sanggah si Herodes manrajai i Galilea, si Pilippus saninani ai Iturea ampa Tarakonitis, si Lusanias i nagori Abilene. Sanggah hasintua malimon ni si Hannas ampa si Kayapas, roh ma hata ni Naibata hubani si Johannes, anak ni si Sakaria, i halimisan. Jadi laho ma ia hu sab nagori na bani bah Jordan, anjaha iambilankon ma ambilan hamubahon ni uhur, laho pasasapkon dousa. Songon na tarsurat ibagas buku panjahaion ni Nabi Jesaya, sora ni na mardilo-dilo i halimisan. Pasirsir ma dalan bani Tuhan in, pintor ma bahen sidalanonni. Maningon tambusan do sagala habungan, anjaha parondohon sagala dolok ampa buntu-buntu. Maningon papintoron do na mareluk-eluk, anjaha padosdoson do dalan na marholbung-holbung. Anjaha idahon ni sagala jolma ma haluahon na humbani Naibata. Nai ma das ni hata ni Tuhanta Naibata. Salinari horas ma banta haganupan. Sonai age nasiam orang tua nami tene, na i rumah, na mandihuti ibadah on secara live streaming, mulai nongkan start lebih kurang jam 9, on domma jam 12, domma hundul nasiam lebih kurang 3 jam. Lang hubotoh atap domma loja, domma loheian, bahat ma perasaan ra tene. Apalagi na angkat sidi on, ra ma idingatni, atap sambar ma ra na i rumah ai, aromana nuhurni. Nasiam on pe nai ma ra on. Pala marambilan au 2 jam, ra ma itorkasi nasiam holi dob konsi mulak hun gareja on ra. Kan ai do ge. Alani lang sabar be. Iya. Tarima kasih ma hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Marsiantusan, kan nai ma i? Marsiantusan tene. Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Kehidupan bergereja ini secara khusus kepada Adik-adik kami, anak-anak kami yang baru angkat sidi, tadi Bapak Porhanger, pengantar jemaat kita berkata bahwa hari ini kalian telah naik kelas dari keanggotaan jemaat. Selama ini kalian keanggotaan jemaat kalian di GKPS adalah anggota baptis, tapi mulai hari ini keanggotaan kalian di jemaat GKPS ini adalah sebagai anggota sidi. Apa perbedaannya? Jadi kalau anggota baptis, kalau ada horja banggal belum bisa ikut. Tapi kalau sudah anggota sidi, ke depan ada horja banggal, baptisan kudus, apa, udah bisa ikut. Itulah salah satu perbedaannya. Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, secara khusus kepada adik-adik kami yang baru angkat sidi, kehidupan bergereja itu ibarat seperti permainan sepak bola di stadion. Mungkin di antara kalian, kami yakin banyak penggemar sepak bola ini. Apalagi Liga Inggris. Kalau ada Liga Inggris, Manchester United melawan Manchester City jam 3 dini hari, mungkin udah dipersiapkan Indomie untuk menonton. Kan itu, karena kegemarannya dan tahu siapa pelatihnya. Jadi kehidupan bergereja itu seperti pertandingan sepak bola di stadion. Apa yang mau kita lihat di sana, kita semua yang dikasihi Tuhan, secara khusus adik-adik kami, di sana ada pemain. Mereka aktif bermain sepak bola, sebenarnya merekalah pusat perhatian. Mereka yang capek, mereka kejar bola ke sana kemari. Tetapi ada juga yang sebagai penonton. Ada sebagai supporter. Jadi penonton ini, kalau dia merasa enak, hore, enak, hebat. Tapi kalau dia merasa jengkel, huh, seperti itulah rupanya. Masa nggak tahu dia menggolkan, katanya. Tapi ada juga satu lagi sebagai komentator. Dia akan memberikan komentator, itu Lionel Messi. Seandainya tadi dia mengirim kepada Neymar, itu pasti gol. Tapi karena dia menggocek dan gocek terus, sehingga dia sendiri yang kecapean dan tidak gol. Itulah komentator. Dia bisa mengomentator seluruh pertandingan itu. Kehidupan bergereja juga seperti itu. Ada yang memposisikan dirinya sebagai jemaat yang aktif, ikut terlibat dalam pelayanan, seperti Yohanes. Kalau kita melihat konteks kita ini, luar biasa Yohanes menyampaikan kebenaran firman, bersaksi di dalam kehidupannya, supaya setiap orang bertobat dan kembali ke jalan Tuhan. Kita selama kelas marguru, kita sudah memahami ya, ada tri tugas panggilan gereja. Ada yang dinamakan marturia. Itu masuk dalam kelas ujian. Apa itu marturia? Bersaksi. Bersaksi itu ada dua. Bersaksi melalui kehidupan kita dan bersaksi melalui kerygma atau menyampaikan kebenaran firman. Jadi Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, kalau kita melihat melalui nats kita bahwa Yohanes itu adalah jemaat yang memposisikan dirinya jemaat yang aktif. Tidak hanya jemaat yang menonton, tidak hanya jemaat yang memberikan komentar. Dan ini diharapkan juga kepada adik-adik kami kelas marguru selama ini, nanti setelah pemuda, kalian diharapkan pemuda-pemuda yang aktif, bukan hanya sebagai penonton dan memberikan komentar. Wah, itu vokal grupnya kurang tinggi loh, tapi dia nggak pernah ikut. Wah, itu seandainya ada pemain gitarnya yang pakai melodi, bagus sekali. Tapi kalau ada WA dari pemuda, datang ya, dia tidak juga mau datang. Kan itu. Jadi diharapkan melalui kebenaran firman, hiduplah seperti Yohanes. Di mana Yohanes mengambil posisi menjadi jemaat yang aktif, jemaat yang melakukan sesuatu, jemaat yang bersaksi tentang kehidupan kekristenan. Jadi kalian juga nanti harus bersaksi. Bersaksi itu banyak ragamnya. Kalau kalian menjadi hebat di sekolah, itu juga udah bersaksi. Dan orang akan berkata, "Hebat orang Kristen. Mereka hanya satu di lokal ini, tapi juara satu." Kan itu. Jangan sampai dibilang orang, "Nampak kali orang Kristen. Sudah satu, ributnya pun bukan main. Bolos-bolos lagi dari sekolah." Janganlah bolos-bolos. Tunjukkan identitasmu. Kalau Coki Sihotang berkata, "Tunjukkan merahmu." Karena itu, tunjukkan kita sebagai orang Kristen melalui Matius 5 ayat 13 sampai 16. Di sana Tuhan berkata, "Kamu adalah garam dan terang dunia." Kan itu. Jadi, jadilah nanti anak yang baik. Jadilah nanti anak yang hormat, anak yang sopan, anak yang takut akan Tuhan. Banyak materi pembelajaran yang telah disampaikan kepada kalian. Kiranya kalian ini adalah kebanggaan buat orang tua, melalui nanti kalian adalah memilih memposisikan diri, "Aku akan menjadi jemaat yang aktif." Seperti Yohanes, bukan hanya jemaat penonton seperti pertandingan sepak bola. Dia akan berkata, "Hore," tapi di kala dia senang, dan dia akan menggerutu, "Ah, seperti itunya rupanya, begininya, begininya." Kan itu. Tapi jadilah pribadi jemaat yang aktif. Rajin ke gereja, rajin nanti ikut pemuda. Bahkan kalau ada kegiatan-kegiatan di sekolah, rajinlah di sana. Beritakan keselamatan dari Tuhan kita Yesus Kristus. Tunjukkan bahwa kalian ini adalah orang Kristen yang selalu menjadi berkat bagi banyak orang. Itu yang pertama. Baru yang kedua, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, adik-adik kami juga telah belajar melalui kelas marguru. Ada tahun-tahun gerejawi, ada kalender gerejawi di gereja kita. Kalender gerejawi itu dimulai dari mana? Masih ingatkah kalian? Kalender gerejawi dimulai dari mana? Masih ingatkah? Di startnya kalender gerejawi dari mana? Coba dulu. Satu orang, siapa yang ingat? Startnya kalender gerejawi itu dimulai dari mana? Ada yang ingat? Startnya kalender gerejawi, tahun gerejawi. Dimulai dari mana? Dimulai dari Epipanias kah? Dimulai dari Minggu Trinitatis kah? Dimulai dari Minggu Natal kah? Ada yang ingat? Coba. Tahun baru kalender gerejawi dimulai startnya dari mana? Buah? Ada yang ingat? Coba. Yohanes, ingat, Bang? Ada yang ingat? Tahun baru kalender gerejawi dimulai dari ini yang kita rayakan hari ini. Ya. Tahun kalender gerejawi dimulai dari Minggu Advent. Advent itu ada 10 kah? Berapa? Ada yang tahu, coba kalian? Advent itu, Minggu Advent ada 10 atau 15? Yang mana? Atau empat? Berapa? Ada yang tahu 10? Siapa bilang 10? Coba. Siapa bilang 15? Coba. Atau siapa bilang empat? Coba. Ada yang bilang 10? Kalau ada yang bilang 10, biar Bapak Sejen nanti kasih oleh-oleh. Ada yang bilang 10 Minggu Advent? Coba. Atau berapanya? Coba dulu kalian. Adakah 15 Minggu Advent? Coba. Kalau kita buat pilihan, satu, minggu Advent itu ada 10. Dua, minggu Advent itu ada 15. Tiga, minggu Advent itu ada 30. Empat, tidak ada yang benar. Yang mana kalian pilih? Ini. Empat. Kalian ragu nampaknya ini. Kalau dasinya, kalau lihat dari dasinya begitu ganteng-ganteng ini. Macam Shah Rukh Khan semua. Nah, yang mana tadi? 10, 15, 30 atau tidak ada yang benar? Yang ini A, D. Yang benar adalah A, D yang benar, kan itu. Tidak ada 30 minggu Advent. Yang ada adalah empat. Advent pertama, hari ini kita bisa melihat melalui simbol lilin. Berapa lilin di depan? Berarti minggu Advent yang kedua. Kalau besok nanti di sini lilin, berarti apa artinya Advent? Bapak, Ibu, Saudara, secara khusus kepada kelas marguru. Advent artinya hari penantian. Penantian kekristenan itu ada dua, penantian jangka pendek dan penantian jangka panjang. Penantian jangka pendek adalah kita akan merayakan Natal sebentar lagi. Tetapi penantian jangka panjangnya, kita selalu menanti kehadiran Tuhan yang kedua kali. Siapa pun tidak tahu kapan waktunya. Jadi kita perlu mempersiapkan diri. Banyak orang berkata, menanti itu menyenangkankah atau membosankan? Tergantung, kan itu. Kalau menanti utang, membosankan. Tapi kalau menanti pacar, pasti menyenangkan. Kapan dia datang dia? Kapan dia datang dia? Jadi sebenarnya kita semua yang dikasihi Tuhan, adik-adik kami kelas marguru, kita memasuki Advent yang kedua, artinya kita menanti kehadiran Tuhan Yesus. Menanti itu seperti mau ujian. Jadi menanti bukan pasif, bukan tidur-tiduran. Kalau kita mau ujian menanti tidur-tiduran, nilainya akan nonsen. Tapi kita mau ujian, pasti menantinya mempersiapkan, membaca buku banyak, belajar banyak, aktif. Sehingga nanti kalau sampai ujian, aku akan mendapat nilai yang maksimal. Jadi, kehidupan Kristen dalam penantian seperti itu. Seperti disampaikan oleh firman Tuhan tadi, kalau ada hati yang tidak baik, kalau ada perilaku yang tidak baik, tentu itu yang perlu dibuang. Kalau ada sifat yang tidak baik, yang tidak menyenangkan orang tua, tentu itu yang kita buang di dalam menanti kehadiran Tuhan. Itulah sikap hati yang perlu kita perlihatkan di dalam Advent ini. Kita menanti kedatangan Tuhan, menanti kita adalah mempersiapkan diri. Apa yang perlu disiapkan? Hati kita. Hati yang baik, hati yang tidak baik perlu dibuang, hati yang tidak baik perlu, seperti firman Tuhan tadi, tanah yang tidak rata diratakan, tanah yang berkelok-kelok diratakan, itu adalah gambaran hati kita yang tidak baik, pemikiran kita yang tidak baik, sifat-sifat kita yang tidak baik selama ini. Tentu itu yang kita obah di dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Jadi diharapkan buat adik-adik kami kelas marguru, setelah angkat sidi ini nanti tentu ada perubahan di dalam kehidupan kalian. Kan itu ada perubahan, perubahan sikap. Tadi pembimbing pemuda telah berkata, harus ada pendewasaan, pendewasaan rohani dan pendewasaan pola pikir. Jadi tidak lagi seperti kanak-kanak. Pola pikir sudah harus berubah, cara pandang sudah harus berubah, sistem kerja pun sudah harus berubah, karena kita akan bertanggung jawab kepada Tuhan. Banyaklah belajar, banyaklah berbuat, dan melayanilah di jemaat Tuhan. Di saat kita aktif, di saat kita berbuat, di sana Tuhan akan memberkati masa depanmu. Yakin? Amin. Di saat kita melakukan yang terbaik untuk Tuhan, Tuhan juga mempersiapkan yang terbaik bagi orang-orang yang selalu setia kepada-Nya. Jadi, jadilah anak Tuhan yang betul-betul hidup menyenangkan hati Tuhan dan menyenangkan hati orang tua juga. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih, diatei tupa ma tongon Tuhan isombahkon hanami hu Bamu. Bani banggal ni idop, banggal ni holong pakon panramotion-Mu. Malas tumang uhurnami. Sadari on hari yang bersejarah buat sebagian anak-anak Tuhan. Halani sadari on sidea tongon Tuhan manaksihon haporsayaonni, patugahkon bahwa sidea domma dewasa ibagas Tuhan. Pasu-pasu Ham ma niombah-Nami na baru angkat sidi, ase sidea on betul-betul berjalan di jalan yang Tuhan kehendaki. Betul-betul berjalan di dalam terang firman Tuhan. Betul-betul berjalan ibagas perjuangan bersama Tuhan. Ase Ham ma manramotkon, mangkasomani sidea, sehingga mereka adalah anak-anak Tuhan, anak-anak yang diberkati Tuhan. Janah pasu-pasu Ham homa hanami haganup na matorasni. Bere Ham malas ni uhur, damei na humbamu, pakon haganupan hanami jemaat Tuhan na adong ai ma i jemaat Bekasi on. Tuhan ma manumpaki, Tuhan ma manramotkon, Tuhan ma mampardiatei hanami haganupan. Tarima kasih ma Bapa, bagas Kristus Jesus Anakmu in, martonggo marondos ma hanami, diatei tupa ma hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Ase sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami, das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Marhitei diatei tupa, roh do Ahu Tuhan. Marhitei diatei tupa, roh do Ahu Tuhan. Mamboban buah ni horja na binereMu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma. Ai hurang ni parundukku, anju Ham ma. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur banggal. Hasangapon ampa puji-pujian ma isombahkon hanami Bamu, ronsi sadokah ni dokahni. Halani haganup dear ni layakMu, na dob ondos hubannami, das hubani panorang on. Ojur Ham hanami haganup, ase tongtong ipasirsir hanami dirinami, managam parroh ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami na paduahalihon hu dunia on. Suruh Ham ma TonduyMu mangajari, mangkasomani, janah mampargogohi hanami, laho mangkagoluhkon hataMu, ase tongtong ibagas hasintongan pakon hapansingan goluhnami. Balosi Ham ma tonggo pakon elek-eleknami, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma Ambilan Namadear in bani sagala na tinompa. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom ma banta haganupan. Ia, halani sihol dope lanjutonta acara, humbani nasiam, keluarga pakon niombah na angkat sidi, ase ulang keluar. Halani lanjuton horja banggal na pansing. Jadi, humbani nasiam, na lang ikut angkat sidi, sonai age keluarga, ipangindo hanami pakon hormat, ase, ya, ase keluar ma holi nasiam, dob situtup hita tene. Ya, jadi hita haganupan, hujon ma hita sipartugas. Ya, salom ma hubanta haganupan. Selamat Minggu Advent kedua. Sonai homa hubani nasiam, orang tua nami, bapa inang na maposo, na beribadah hun rumah, isah pahanami hun GKPS Bekasi. Salom ma hubani nasiam haganupan. Iya, selamat Minggu Advent kedua ma hubanta haganupan. Ya, papodos-podos hita. Halani adong acara, pasti banyak acara keluarga ini. Iya. Puji Tuhan, acara ibadah Minggu kita ibagas ari on sekaligus dalam rangka angkat sidi domma mardalan ibagas na dear. Halani ai patut kita bersyukur dan berterima kasih, dan biarlah semua ibadah kita berkenan di hadapan Tuhan, dan Tuhan semakin dimuliakan di tengah-tengah GKPS Bekasi. Na mangihut hanami PHMJ mangkatahon terima kasih bani nasiam, haganup sipartugas tene, siboan doding, liturgis, kolektan, singer, pakon tim multimedia, tim gugus Covid, dan penerima tamu. Iya. Bani haganupan hasirsironta, hari ini telah selesai tugas kita di dalam melaksanakan ibadah di GKPS Bekasi. Halani malas uhur nami selaku pimpinan, biarlah Tuhan menambah-nambahkan berkat hubanta haganupan, tambah berkat yang sudah kita terima selama ini. Secara khusus bani Bapak Pendeta, ya, yang sudah lelah di dalam melaksanakan baptisan kudus, sonai homa hubani na angkat sidi. Ya, mohon didoakan pendeta kita biar semakin sehat, dan terima kasih ma hubamu Bapak Pendeta nami yang sudah melaksanakan haganupan tugas pelayananmu. Biarlah melalui tugas pelayanan pendeta kita semakin mengenal dan semakin diberkati oleh Tuhan. Sonai homa Bapak Pendeta. Jadi paima mulak hita, ase riap jongjong ma hita tene. Ya, lang pali ulahkon hanami nangkin ai akan dilanjut, jongjong ma hita, jongjong hita ganup. Diminta dengan hormat. Nanti anak-anak kami yang angkat sidi jangan keluar, tetap di tempat. Sonai nasiam bapa inang, tene. Ase boi tor lanjuthon hita, ase tor selesai acaranta. Iya, daripada marganjang-ganjang, jadi dear hatahon hita selamat hari Minggu. Ya, selamat Minggu Advent kedua, selamat Minggu Advent kedua, tiga kali, baru horas, horas, horas. Tiga, dua, satu. Selamat Minggu Advent kedua. Selamat Minggu Advent kedua. Selamat Minggu Advent kedua. Horas, horas, horas. Mulak ma hita ibagas damai. Iya, song leader tetap di dalam, hubani nasiam jemaat, boi ma ni uhur nami manadingkon ianan on, ase pake hanami untuk sakramen perjamuan kudus. Sambil marpoto untuk na mangidangi sadari on, na tardidi. Ya, yang duduk di tengah tetap di tengah. Yang duduk di tengah tetap di tengah. Yang duduk sebelah kanan saya geser ke bangku sini. Yang duduk di tengah tetap di tengah. Yang duduk di sebelah kanan saya tetap ke sini. Yang duduk sebelah kiri saya beralih ke sana. Nah, nasiam orang tua, jumpahi nasiam ma niombahta. Yang duduk di tengah tetap di tengah ini. Cek, one, cek, cek. Cek, satu, cek, cek, cek. Cek, satu, cek, cek, cek. Anak diapit di tengah. Yang ikut perjamuan kudus hari ini adalah perjamuan khusus bagi orang tua dan anak yang angkat sidi. Belum lah, ntar lagi. Kita, iya, nanti ada ininya juga. Ya. Perjamuan kudus kita ke depan, metode ke depan, altar. Iya, anggo domma tutup nasiam ma pintu tene. Ase mulai hanami. Iarapkon hanami pitah orang tua pakon niombah na angkat sidi. PMC ma tong. Majelis ma tong, majelis ma tong. Oh, halo, majelis ma tong, PMC ma tong, tolong dia. Baru sidea holi. Ya, iondoskon hanami ma hubani panditanta, ase hita haganupan na dihut, jaga hita ma hahomion. Terima kasih, Pak. Ya, ya, ya. Naik ma terus. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, secara khusus buat adik-adik kami yang selama ini kelas marguru, karena hari ini adalah angkat sidi, jadi sudah menjadi tradisi di gereja kita, setelah angkat sidi ada khusus horja banggal na mapansing. Itunya sehingga hari ini kita ada horja banggal na mapansing. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 100 ayat 1. Pujion ma Ho ale Tonduyhu, na horahan laheianku, manjalo layak ni Tuhanmu, pinasirsir in tongtong. Ibere Jesus do dagingni, marhitei ruti on. Ibere do pakon darohni, marhitei anggur on. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ase barang ise ibagas Kristus, na tinompa na baru ma in. Domma salpu sisapari, tonggor ma, domma gabe na baru. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur na tarsulur ibagas Tuhan Jesus Kristus. Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan, na sadokah ni dokahni, marhitei Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami, na sirsir manggalangkon dirini, mangkopkop hanami pardousa. Bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurmu hubannami. Tonduymu na pansing in ma mambuha uhur ampa na patotapkon haporsayaonnami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na mangkopkop hanami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 323 ayat 1. Domma roh ahu, o Tuhanku, bani hayu silangmu, hugalangkon ma diringku bani halojaonmu. Malas uhur i, ai mulak do hugalangkon ganup diringkon. Martonggo ma hita. Diatei tupa, Terima kasih Tuhan, isombahkon hanami hu Bamu. Karena kebaikan Tuhan, karena kemurahan Tuhan, kami dapat memperoleh sukacita, damai sejahtera hingga pada hari berbahagia ini. Sukacita besar di gereja Tuhan, karena sebagian besar kelas marguru telah mengikrarkan iman percayanya melalui angkat sidi. Berkati mereka, berkati dia dalam membangun masa depannya, supaya tetap teguh di dalam Tuhan. Secara khusus Tuhan, pada saat ini kami mau secara bersama-sama melaksanakan sakramen perjamuan kudus. Kiranya melalui ini kami semakin mengerti Tuhan selalu hadir, Tuhan selalu ada, dan Tuhan selalu peduli dalam kehidupan kami. Dalam nama Yesus kami berdoa, terpujilah nama Tuhan, berkati anak-anak Tuhan yang baru angkat sidi, berkati kami orang tuanya untuk mencukupkan kebutuhan mereka. Kami percaya, dalam nama Yesus kami berdoa, terpujilah nama Tuhan. Amin. Horas banta ganupan. Domma loja nasiam ganupan? Lape? Bagaimana adik-adik kelas marguru, udah capek? Generasi, jangan kak. Shalom. Nama pasing. Nini Tuhan Jesus, Ahu do ruti hagoluhan in. Barang ise na roh hu Bakku, seng anjai lohean be ia. Anjaha na porsaya Bakku, seng anjai horahan be ia. Inang, saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan, secara khusus kepada anak-anak kami yang baru, ini pengalaman pertama buat kalian ikut sakramen perjamuan kudus. Kalau kita melihat dari sisi Alkitab, sakramen perjamuan itu dilaksanakan oleh Tuhan Yesus sewaktu Dia mau disalibkan, mati, dan naik berangkat ke surga. Dia tahu bagaimana perasaan para murid ditinggalkan oleh seorang guru. Pasti ada ketakutan, pasti ada kecemasan, pasti ada kekhawatiran. Jadi, melalui itu Yesus di suatu malam mempersiapkan suatu perjamuan kudus, dan Tuhan berkata, "Ini adalah dagingku, makanlah. Ini adalah darahku, minumlah." Yang mau disampaikan melalui perkataan Tuhan Yesus adalah sebenarnya Yesus selalu ada bersama para murid. Walaupun secara fisik dia tidak berada dengan para murid, tetapi melalui Roh Tuhan ada bersama para murid. Dan ini yang mau disampaikan kepada kita, kepada adik-adik kami, pengalaman pertama mengikuti sakramen perjamuan kudus, Tuhan mau berkata bahwa nanti ada yang sampaikan kalian, ini dagingku, makanlah. Ini darahku, minumlah. Untuk kalian suka minum air putih. Suka makan hamburger. Kalau sudah makan hamburger, sudah menyatu dengan diri. Kalau sudah minum kopi, baik itu kopi Luwak, kopi Starbucks, kopi apapun itu, kopi Sigayang, berarti sudah merasuki kehidupan kita. Yang mau disampaikan bahwa begitulah kehadiran Tuhan bersama dengan kita, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Kan itu. Amin. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Tuhan selalu ada bersama dengan kita melalui Tuhan berkata, "Makanlah, inilah dagingku. Minumlah, inilah darahku." Itu berarti setiap saat, setiap waktu, setiap kesempatan, setiap kita menggapai duka dan cita, Tuhan ada beserta dengan kita. Percaya kepada Tuhan, berserah kepada Tuhan, bersama Tuhan ada sukacita, ada damai sejahtera, dan ada kehidupan yang kekal. Amin. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan, diatei tupa isombahkon hanami hu Bamu. Malas uhur nami, bahasa Tuhan ada bersama kami setiap waktu. Tuhan tidak pernah meninggalkan kami. Kebaikan Tuhan sangat luar biasa. Tuhan adalah penolong yang sejati. Terima kasih Tuhan. Berkati kami, berkati pengalaman yang pertama yang baru angkat sidi, mengikuti sakramen perjamuan kudus, supaya mereka semakin melihat kasih Tuhan begitu besar dalam kehidupan mereka, sehingga mereka senantiasa selalu hidup bersama dengan Tuhan dan seturut dengan kehendak Tuhan. Bagas Kristus Jesus Anak-Mu, martonggo marondos ma hanami, diatei tupa ma bani Tuhan. Amin. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 323 ayat 2. Haganup ma huondoskon hu Bamu, o Tuhanki, na marsaran do tonduyhu, bai rosuhMu, o Tuhan. Hatuahon i, malas uhur i, ai mulak do hujalankon ganup diringkon. Hita ganup na hinarga ni Naibata, iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in, ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa hasosapan ni dousa, bani palanggaron bani titah pakon hata ni Naibata, marhitei panghophopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dousani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na mapansing in, parrupei do bani haluahon ampa hasasapan ni dousa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita do, na gok dousa ampa hahurangan do hita i lobei ni Naibata, ampa hasoman jolma. Humbani dirinta sandiri, gok hahurangan, janah patut hona uhum ni Naibata. Domu hujin, ihasiholi hita do idop ni uhur ampa hasasapan ni dousa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhan ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai, pareksa hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan in, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on, riap ma hita jongjong. Iparhatongon uhurmu do pardousa ham, humbani partubuhmu, ampa marhitei panlanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihon ni ai, iparhatongon uhurmu do? Tongon do ihoruhon, janah isolsoli uhurmu dousamu ai, anjaha tongon do ipangindo ham sonari maluah ham humbani dousamu ai, tongon do? Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus, na dob roh hu tanoh on paluahkon pardousa, Ia na dob matei, ampa mulak manggoluh manghophop ham, mamorsan janah manasap dousamu, ihaporsayai ham do? Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur, na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe parhiteian ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus Kristus, ihaporsayai ham do? ra do ham mangkagoluhkon hasosapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus bamu marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu? Ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu? Ra do ham? Anggo sonai, dear ma ganup hita mansopotkon dosanta. Sopotkon hita dosanta dompak Tuhan Naibata. Sopotkon hita homa dosanta dompak keluarga ampakon hasoman. Sopotkon hita homa dosanta dompak ganupan na tinompa. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami marhiteihon Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Iparhatongon hanami, pardosa do hanami humbani partubuhnami nari, ampa marhitei panlanggaronnami bani hatamu. Na talup do hona uhummu hanami sonari, pakon magira pe, porini ibaloskon Ham romban hubani dosanami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateimu, ibagas Tuhan Jesus Kristus, na bineremu mangkopkop hanami. Ai do mambahen roh hanami mangindo Bamu. Maidop ma uhurmu bannami Tuhan, jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosanami. Bere Ham ma Tonduy Napansing bannami, ase margogoh, janah monang hanami mantaluhon sagala dosa, pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurmu, sadokah goluhnami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Ase nasiam, na mansopotkon dosa nasiam, anjaha na horahan bani idop ni uhur ni Naibata, sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaon nasiam ai. Anjaha mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon ma hata on bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap ma hita mangkatahon amen. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta, Haleluya nomor 323 ayat 4. Sai gok tonduy bahen uhurhu, talu uhur daging i, ganup arta na i tano, lang ma ipol au ijin hatuaon i, malas uhur i, ai mulak do hugarangkon ganup diringkon. Anggo sonai, paunduk hita ma uhurta, mardingan tonah, pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus, bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti bornginni in, sanggah na hona partahian Ia. Ihatahon ma tarima kasih, dob ai itopiki ma ai, ibere hubani susianni, irik ihatahon: Jalo nasiam ma anjaha pangan ma. Dagingku do on na binerehon mangkopkop nasiam. Bahen nasiam ma sonin, gabe pardingatan nasiam bangku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih, anjaha ihatahon ma dompak sidea: Jalo nasiam ma, ganup ma nasiam manginum hunjin. Ia panginuman on padan na baru do on, marhitei darohku, na niduruskon mangkopkop nasiam, bahen hasasapan ni dousa. Bahen nasiam ma sonin, gabe pardingatan nasiam bangku. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup. Dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur hu Bani. Ase roh ma nasiam. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do: Jalo nasiam ma, anjaha pangan ma. Dagingku do on na binerehon laho mangkopkop ham. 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 Pangan nasiam ma. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do: Jalo nasiam ma, anjaha minum ma. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dousa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dousa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dousa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dousa. Minum nasiam ma. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam laho mangkaporsayaiSi, ase bani nasiam ma hagoluhan sisadokah ni dokahni in. Amen. Mulak ma nasiam ibagas damei. Mandoding hita Haleluya nomor 323 ayat 5. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do: Jalo nasiam ma anjaha pangan ma. Kuasa gogohmu, holongmu. Dagingku do on na binerehon laho mangkopkop ham. Kop ham. Dagingku do on na binerehon laho mangkopkop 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 ham. Rehon laho mangkopkop ham. Pangan nasiam ma. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do, jalo nasiam ma anjaha minum ma. Darohku do on na iduruskon na laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Balik kepada ayat 1 nanti. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Domma roh ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Minum nasiam ma. Ma diriku bani ham. In ma patotapkon ampa manramotkon uhur nasiam laho mangkaporsayaisi, ase bani nasiam ma hagoluhan sisadokah ni dokahni in. Amen. Mulak ma nasiam ibagas damei. Malas uhur i. Ai mulak do hugarangkon ganup diriko. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do, jalo nasiam ma anjaha pangan ma. Dagingku do on na binerehon laho mangkopkop ham. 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 Pangan nasiam ma. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do, jalo nasiam ma anjaha minum ma. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Minum nasiam ma. Musik saja. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam laho mangkaporsayaisi, ase bani nasiam ma hagoluhan sisadokah ni dokahni in. Amen. Mulak ma nasiam ibagas damei. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do, jalo nasiam ma anjaha pangan ma. Dagingku do on na binerehon laho mangkopkop ham. ham. Dagingku do on na binerehon laho mangkopkop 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 ham. Uhurhu sai ianakhon Ham ma i. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do, jalo nasiam ma, anjaha minum ma. Malas uhurni. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Minum. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam laho mangkaporsayaisi, ase bani nasiam ma hagoluhan sisadokah ni dokahni in. Amen. Mulak ma nasiam ibagas damei. Baen uhurhu lalu uhur daging in. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do, jalo nasiam ma, anjaha pangan ma. Dagingku do on na binerehon laho mangkop. Dagingku do on na binerehon laho mangkopkop ham. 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 Pangan nasiam ma. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do, jalo nasiam ma, anjaha minum ma. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Malas uhur i. Ai bulat do. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam laho mangkaporsayaisi, ase bani nasiam ma hagoluhan sisadokah ni dokahni in. Amen. Mulak ma nasiam ibagas damei. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do, jalo nasiam ma, anjaha pangan ma. Dagingku do on, laho mangkopkop ham. Dagingku do on na binerehkon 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 laho mangkopkop ham. Na binerehkon laho mangkopkop ham. Dagingku do on na binerehkon laho mangkopkop ham. Dagingku do on na binerehkon laho mangkopkop ham. Na binerehkon laho mangkopkop ham. Dagingku do on na binerehkon laho mangkopkop ham. Nasiam ma. O Tuhan, o Tuhan, oni. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do, jalo nasiam ma, anjaha minum ma. Ai bulat do. Daroh niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Sai gok Tonduy. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam laho mangkaporsayaiSi, ase bani nasiam ma hagoluhan sisadokah ni dokahni in. Amen. Mulak ma nasiam ibagas damei. Na i tano lang maimpol au iji. Tuahon i malas uhur i. Ai bulat. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do, jalo nasiam ma, anjaha pangan ma. Dagingku do on na binerehon laho mangkopkop ham. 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 Nasiam ma. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do, jalo nasiam ma, anjaha minum ma. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dousa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dousa. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam laho mangkaporsayaisi, ase bani nasiam ma hagoluhan sisadokah ni dokahni in. Amen. Mulak ma nasiam ibagas dame. Ayat 1. Domma roh ahu, o Tuhan. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do, jalo nasiam ma, anjaha pangan ma. Dagingku do on, na binerehon laho mangkopkop. Dagingku do on, na binerehon laho mangkopkop ham. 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 Pangan nasiam ma. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do, jalo nasiam ma, anjaha minum ma. Darohku do on, na niduruskon laho mangkopkop ham dosa. Darohku do on, na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on, na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on, na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on, na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on, na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on, na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on, na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on, na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on, na niduruskon laho mangkopkop ham bahen hasasapan ni dosa. Ayat 2. Haganup ma huondoskon. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam laho mangkaporsayaisi, ase bani nasiam ma hagoluhan sisadokah ni dokahni in. Amen. Mulak ma nasiam ibagas dame. Rosumu, o Tuhan, hatuahon i, malas uhur i, ai bulat do hugalangkon ganup diri. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do, jalo nasiam ma, anjaha pangan ma. Dagingku do on, na binerehon laho mangkopkop ham. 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 Dagingku do on na binerehkon laho manghophop ham. Musik. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do, jalo nasiam ma, anjaha minum ma. Darohku do on na niduruskon laho manghophop ham, bahen hasasapan ni. Darohku do on na niduruskon laho manghophop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho manghophop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho manghophop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho manghophop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho manghophop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho manghophop ham, bahen hasasapan ni dosa. Darohku do on na niduruskon laho manghophop ham, bahen hasasapan ni dosa. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam laho mangkaporsayaisi, ase bani nasiam ma hagoluhan sisadokah ni dokahni in. Amen. Mulak ma nasiam ibagas dame. Riap ma hita jongjong. Nongkan ai domma adong ra ibagihon Bapak Simanjorang, ase riap ma hita mambuka marsibalos-balosan bani grup angkat sidi. Sai pujionku do Jahowa bani sagala panorang. Marhitei Jahowa do marmegah-megah tonduyhu. Hasomani nasiam ma ahu pabanggalhon Jahowa. Hupindahi do Jahowa, anjaha ibalosi do ahu. Puji hita ma Jahowa, martarima kasih ma hita hu Bani. Amen. Hundul kuria, mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 83 ayat 1. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji, ipasangap hanami do Ham, halani idop ni uhur ampa dear ni layakmu, na dob ijalo hanami. Domma ihopkop Ham hanami, janah isasap Ham dosanami. Gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurmu in. Pabayu Ham hanami mandalani ari-ari ni goluhnami, ase margogoh, janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurmu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapannami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluhnami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haluahon ampa pasu-pasu na dob ondos hu bennami. Ijon igalangkon hanami do dirinami pakon buah ni horjanami, gabe tanda ni tarima kasihnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe parhiteianmu padoraskon horja i kuriamu. Lambin pasu-pasu Ham goluh ampa horjanami pakon sinadongannami, bahen hasangapon ni goranmu. Ibagas Kristus Jesus, Sipaluah hanami. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. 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 Salam ma banta ganupan. Shalom. Salam sehat. Salam sehat. Horas. Cepat, cepat, Bang, cepat, cepat deh, cepat. Ada acara di rumah ini. Pasti banyak acara di rumah.